Tala fatu I le nei foi vaenga o telefon o le si ufonga o le lo mua. E si lia I le tolu se fulu la whai o leo New Zealand o lo whaia ne iai ni suenga I le teimi nei. Ona o ni tu ua inga ya a fiai ni a mionga le fitaui I le va o li I mata mai tai. O ia o foi numera o whai lo mai le wales wha sa lawa New Zealand le a sao la tu wha tau sangaina ia wha maunga I lalo le tu la fono wha amtalanga alo ia le Official Information Act. Oi loa ai e ono le a whainga o suenga ua sidia tu nei ma le lima se lau aso talu o na amata o na whaia ia sa ili linga. Ta wai e le ofisa o le leo o le a whainga o le leo o lo a fia I sa ili linga nei wana o se vaenga I titi lea o le au whainga luenga atoa le matanga luenga o leo o New Zealand. Mai le o iaise tele tununga o le matanga luenga o ia whainu mela e atangi iaise tūlanga wha le tonu pe ua wha atupula ia fo ile nei tu a inga wha fita hauli le tonu o le matanga luenga leo. Ua wha ilo mai ia wha maunga e wha pea e o mai ile aso se fulu valu o iuni ua o ile lua se lau fitu se fulu tasi ia le a whainga o suenga o lo wha ngā solo I le tonu o le matanga luenga e a awhia ai le tolu se lau luas fuluma le lima o tangata whai ngā luenga le matanga luenga o leo. O le se lau mole iwa o ia mata upu o lo o ta ua e whapea o ni mata upu tau I ngā luenga. Ai o le isi vaenga uma e a awhia ai mea tau ngā luenga a e whapea ai fo I mata upu soli tu la fono. Ua whalawa I tele mai se fuafuanga le pāti o le Greens e a awhia ai le whaavaina leo se whalapo tonga fau o le malo e una I ai ma wha le leia le ati na e o le malo si anga e ma whai o na whaafau ma mauti no ai e taungo fie le tise ma saonga le mu mea tau le malo si anga I le tonu o New Zealand I le lunga nai. O lea whaasa le launga le Greens a tu ina mai o na tai so whaatasi ia Chloe Swarbrick ma Marama Davidson I le ai o Dunedin I le songo fua. Sa whaia lea whaalinga I le whare mātaanga o le Dunedin Gasworks Museum o le nofuanga lea sa mua ngau si ai ia le kesi mai I le koale I le tonu o New Zealand nei. O le folfolanga a le pāti o le Greens e whapea o le amauti noa le pau ai o le tau o le tise a toa maisi maro si anga mo mia e le tunu I le lato fuafuanga le nei. E le ngata I lea, ai o le a whaingo fie fōi mo tangata e nofo mautu tongi whale o isi, ai whapea ai ma ainga I ai o lato whale motu o na maua I le pawa ma le maro si anga e mana na o iai. O le isi vaenga o folfolanga nei le Greens e au fi ai le whaavaina lea o le se whaalapop tonga fōu o le malo o le a whaingoa ina o le Kiwi Power e whaonga I ai le se leni e iwa se lau valu se fulu miliona tala lea o le a maua mai I le lafonga mo le au mau mea pei o na mana o ai le Greens I le tonu o le whātausanga o lumanai. Ai o le tau amata e whaawai ina ai le Kiwi Power e se lau miliona tala. Ai e se ai le se lau whaasfurulua miliona tala e whaangai o iai lea whaalapo tonga I le tausanga e tasi. O roa fia foi lea polisi e le Greens ni whaauna ngā tupe le ai ni tului e whaapipi ina ai solar panels a toma batteries mo le iwa se fulu pasene o whale o ainga. Ma whaatanga ina ai le whaonga ina lea isi tangata o solar panels e palaka I le tise atoa ma le valu se fulu miliona tā la o maro si anga e ma whai o na whaafou mo whale o tangata Māori. O le nei fuafuanga le pāti o le Greens o se vaenga o la tau pōr kalame whaatosina o le whainga pālo te tele I a Novema. E iaise tina sa whaia I o na tongu fitinga o le chemotherapy whapea ai ma sona tautonga whaapitoa ai loane muli e se ma le saol I a lona biopsy na whai e lea a fia o ia I le mai o le kānesa. Na tupu le wha le tonu ia au ke topo le lua awhi lua siful tolu ina ua sua ina au I le ili lona biopsy sa whaia e tangata I to mai whaapitoa o le company le Awanui Labs mai sa whautua ina I le neitina o ia e maua I le kānesa o lona manawa whapea ai malona ala ai.
o le mafuanga lea na whai ai i ona tonga fitinga o le chemotherapy so ai ma le whai o sona tautonga na ave se ai i ni vaenga o lona manawa whapea malona ala ai. Peita ai o nai masina mulmuria nei se isi suenga na whaia na i loa ai e fo mai wha apitoa e lea a fia lea ti nai le ngase o le cancer e pei ono manatu ai mua. O le ripoti sa whala i tele mai le asongo fuan nafi e le komisina lango o le ofisa o le Health and Disability o Dr. Vanessa Caldwell wa iloa ai isa i linga na whaia e soli tu la fono le company a le Lauano Ati Labs ai whape ai ma se fōma isinia o sa i linga tau le soifua manuloina i le whaatamala i le whaatinoina o lato tiu te whai. Whaalia le komisina lango o le nei whaale tonu e tele maonga i ni mawhatianga sa whapea na awhi ai le nei tina ai mai se olona a inga. E onus 4 miliona tala le vai ngā tupe ua viso Australia tua i le malo New Zealand i le company si ma o le Golden Bay Cement ina ia mautinoa e whaaua o pea na ngā ruenga i le tu malo Northland. O le tulanga sa whailoa i le NZX le whaata waiseo company mo businessi i le tae ao le sungofua e le company o le Fletcher Building lea e ona ina pe la tu te pulea i le Golden Bay Cement. O se whaamtalanga tu sia sa tu ina mai le company na ta awai whapea e ono se 4 miliona tala le vai ngā tupe ua whaamatu atu i le Golden Bay Cement e le malo New Zealand e langolongo ai i ana ngā luenga whai. Ta ua fōi e le Fletcher Building wātangi ai i lea malienga i le tā ua o le ngau si o le si mai le tonu o New Zealand ei whaatusa lea i le si maa mai whafo. O le whale ngau si maa le nei o le Golden Bay Cement i Northland e nā o le pauleo le company e ngau si ai le si mai le tonu o New Zealand i le teimi nei mai o lo o maua mai ai le ono se 4% o si maa uma o lo o whao ngā ina i le tonu o le tunu o. Ua whola mai e le teitai o le partia le Labour ia Chris Hipkins le so loia uma o swinga o whaia le whainga malo so whaatasi i le whainga e le stala i nai tangata pālota. O ia swinga o le a le toe taria ai e pālota i a tangata whaato a le stala i le aso o le pālota. O te sema le ana pāsi ai le whainga malo so whaatasi i a swinga nei o le tūla whono ma walo ai ai swinga i le stala ina o le au pālota ma whaia e te tau na whaafoe ai whainga pālota i le lumanai. O ia swinga e au fia ai le whaamuta ina lea le mwhai na le stala stangata pālota i le aso tonu lava o le pālota tele. Mai o whaasa i fōio na pālota i a pāngota, ai whaatanga i ani fōa i tupe te tele mō pāti e au noa ma le whaailoa o le ngol tangata po le whaapo tonga na whaia lea fōa ai ma sanga whaalaua i tele ina i a le sā o loo iai i le whaia leo ni tāu mawha po ni mea inu i tutonu o nofuanga po whale pālota. Sa whisiringi ai e lau whaasara lau ma lau tu stala Chris Hipkins i la sungufua. Pe whaamata e ono whaia se la tu whistu na inga ma le pāti fau o le Opportunities Party i le tu malo o Mount Albert i Aukilani. Whaalia manino ai e teitai o le Labour o le lato pāti e lea a fia ini whetu na inga wha porokiki ai ave le lato langolango i ona suitau wā uma mō le whainga pālota. Whaalia mai e le Minister o Whaamsinonga ia Paul Goldsmith lea sa taula mua i teu teunga o le tula whono whainga pālota o le mea o loo mana o ai le malo e da tau i tangata pālota uma o na whaamautu le stalaina o la tau swafa i le lisi pālota i le vailuanga o le pō leo sā a o lumana iai le amatalia o pālota mua po advance voting i so o se whainga pālota tele a New Zealand. Sa ia whaalia fōi o swinga nei sa whautua ina mai le suenga le ana whaia e se komiti tūma oti na hilo ina ma sila i le tūlanga na whaafoi ina ai i a le pālota tele o le lua awhi luas fultolu. Peitai e le Italia le malo i a stasio whautuanga ia awhi ai
le te tau leo na whaapa ui te sfuruono tau sanga le matua o le tangata e anga wa ai e pālota. Atoa ai fōi ma le whaatakaina o pāngota e pālota, ma avea ma sui tau wā, ai maise o le sitia i le whātau sanga le umi o le nofo inga a le pāle mene. I le lalolangi whafo o lea ua filifilia le li e soafa ia Andy Burnham e avea ma pāle mia fau o le malo peletani tele ua sui tu langa atu o ia Sir Keir Starmer lea na wha mawai tarwai nei ai wha atoa lua tu sanga taluana tula ai i le tofinga taitai o le whainga malo o le Labour. O le pāle mia fau la ua i nei o peletania ia Andy Burnham e limas furuono tu sanga o le soi fua. O lana ngā yoinga mua o whaeilo mai. O le whaasisira leo se Paul Kalame se furu tau sanga le umi molo nā tino o whaamoe e tau whaamā ai le tau mutao le soifuanga ma whaititia la o whainga o tangata e momoe solo i awala ona o le aio ni whale mani ainga e whaamautu i ai. O lipotia mai le iai leo se talo sanga mai whafo mo le fia pule aina ma le whaafoina o le taulanga ma le wafu au pito i te lei le motu saute mai o se mata upu o lo o nguru ai talanoanga i le vau uni ma tangata o le ai o Littleton i Christchurch. Whalia e whapea o le company tele e ingoa o le TP World a le malo le UAE, United Arab Emirates, lea wala tau fia pulea ma whaafoina le taulanga i Port Littleton i se whainga whaalisi. O le TP World, pe o na whaailo mai, o se company le malo Dubai, e pulea ma umia e le ainga tupu o Dubai. O le taulanga ma le wafu le nei Port Littleton, e pulea ma whaafoia le company o le Littleton Port Company LPC, ai o se mea tino a tangata whailafonga o Christchurch, i lalo le vainga le pulenga po le City Council. O le nei taulanga ma le wafu o le taunu unga autu lea o oloa mai whafo, ai o le o ngā tonu fo i lea o loa e awe i whafo mai lea vaenga o lea tino o. O le tausanga wha le tupe na mawai atu nei e sidi atu le fitu ma le awha piliona Tala, le tau o loa sa awina atu i whafo mai Littleton Port, e au fiai o ngā la au, o le kwale, whapea ma mea aitu aisa e pei o ano o manufasi. Whaalia mai e whapea o le tālu sanga nei mai le TP World, e pei o na taranoina le teimi nei, e langolangoina malosi e whaala tonga autu o tangata Maori, e au fiai le te hapu o Ngati Wheke, te nai tuahiri i runanga, ma le te tauamutu runanga. O lo fuafuaina se fontanga whalau i tele les foreile, e saanga tala noi nai i e lea mata upu. E awha miliona tā lalewa ngā tupe o le awha alu le pulenga o le aio a Bahat, e ati na e ai le ata mai whaafolinga po o le AI mo ana ngā luenga whai. O lea se leni o se vaenga lea o se ai tā lafu po o se whaaune ngā tupe, e wha te si wha miliona tā la, mai i le ofisa o pulenga o whainga malo whaalau tui whale, le Local Government Funding Agency. O lea whaaune ngā tupe pei ono pasia, e au fiai le lua tesi ma le 8 miliona tā la, e toi whaale le iai au wala savali po footpaths, i le tonu lava o le aio a Bahat. Ma leisi 5 se laus fultolu wafe tā la, mo le whaonga ina o le polkalame o le AI. O loo wha moe le City Council a Bahat, e whaonga ina le AI, e whaale le iai la tō ngā luenga, e mai se lava o le tō mai o tangata whai ngā luenga. O le teimi nei, o lo la tō whaonga ina, i le ChatGPT, ma le co-pilot le Microsoft, i le tele o ngā luenga whai. Ai tusa e fitus fulu 5 ave tā la, o le awha alu i le tusanga, e whaatawina i le isene mo Paul Kalame, e whaonga ina i systems i e lua. O le isi vaenga o le ai tā lafu po le whaaude ngā tupe, o le a whaalele iai i awala inu uitua o Bahat, e toe whaatai fo i ma awala o le tauranga, sui ai mo me pu e ata CCTV, ia o loo whaonga ina nei i te tonu o le ai. E o atu i le se lau ono se furu afe, tā la, i le tausanga,
le tau mo le au te tongi la fonga I le tu malo le Capital Coast, o mea tō tino e pei o whale ese, le ana o I le luas fulfitu taimi na talepe ma wha leanga I nai tangata I lea fo I vaenga o le tunu o. O stasi ia wha lawe e lima afe tā la le tau sa to e wha le ai, ia ni mea na wha leanga ina I o sa wha inga tangata ia le o iloa po ai. Whailo mai le pulenga o le Capital Coast e whapea e o I se lau onus furuafe tā la ia le se leni sa whaaluina I le toi whaalele iai o mea tō tino ia na whaaleanga matalepe e tangata I le tausanga e tasi e au fiai ia community halls o potu e sui ai o fupo changing rooms ato ai foi ma whale ese. O stasi o pili mo le whaalele o nisi o mea na whaalenga ina na o atu lava I le fase fuluafe tā la. Whaatalo sa ngai nai le City Council le Capital Coast ia le mamalu lo telo le tunu o ina ia whailo wawe I leo ni whaafita au li whaapenei pe a whai la tau te moli mawina. O le so lona lua o aso le tauwanga tele o whe au singa I le Sami I Sāmoa le whaingoina o le Festival of Ocean Swimming. O le nei tauwanga wha le tausanga na amatalia I le songofua nafi mai lima aso o loo whaanga solo ai lea wha moe moe. O le tuunga tele lea na wha tino I nai le songofua ta ua o le Pacific Open Water Challenge e se 10 kilomita le mamao lea na amatatu I le Sāmoa Beach Resort I muli whanua ai tini I le wafu I manono uta. To ono ali imatama ita I mai New Zealand ma Australia sa tauwa ai le tuunga mua lea o le nei tausanga. Ai o le tuunga tele whaia I le so e 5 kilomita le umi le e wha ai ngoina o le Whaleolo Airport Swim e amata mai sa te puala ai tini ane I le whale tani malo le Sāmoa Beach Resort. O le isi vaenga o le polkalame pei o na whaalia mai ua wha ngoina lea o le Samoa Swim Series e tolu ni whe au singa e whai ai I no fuanga SS e tolu e amata atu I le solulu a tae ao. O le tuunga mua o le series e amata I le wafu I manono uta ai tini I le motu o manono. Ai o le astofi luas fultolu o Iulai e amata le tuunga I muli vai sa fata ai tini ane I le whaltari malo le Sinalei Reef Resort and Spa. Ma le tuunga autu mo le Sforeile e whaatino ina I ngā te I whale o le Sāmoa Beach Resort I le mamao e 4 kilomita. Ai pei ona tā ua e to ono I lātou mai whāfo, to o whā mai New Zealand ma le to onua mai Australia, ono o tau wā I tu unga au ia I Samoa. Ai ese ai tangata Samoa to a luas fumalilima, o lo tau wā I le Samoa Swim Series, a to a maisi tu unga au. Whaalia la, a mai ale tau wānga I le wāia so nei, ona malanga le isa vai o I lātou mai whāfo, whaatasi ai mau lātou ainga, e mai moa ma tā whawai, I le la lei o le motu tele I sa la whai. O le tauwanga au le nei o le Samoa Swim Series, na moa I amata ia, I le tausanga I lua afe furu ma le lua, mai whaia I tausanga I tasi, se I vanga na ai le vai taimi o le wha mai koviti, lea na motu sia ai. Ua whaafia ina le pulenga o le tālonga basketball a New Zealand, I le tūlanga 5 ai le lololangi o le au I lalo le fulfitu tau sanga le mātutua ta maitai New Zealand I le taamusanga o le ipu o le lololangi le sa whaia taruai nei. O le au le nei le under 17 a New Zealand sa ta aloai ma le au wasaina e sue ai le tūlanga 5 ma le ono le ana manu malo ai I ai fitus furuono I le ono sfutasi o se swinga tele le ape a fua I lona tūlanga se furu ma le lua na iai I le tausanga I lua o lua wha pele lua afe lua sfurulua ma le lua afe se furu ma le valu. E 5 malo le au le nei ta maita I New Zealand I le taunsanga o le nei tausanga ai lua la tau whai ina. Na malo ia ai Kupito, Italia, Colombia whapea mai Japani ato ai Masaina ai na whai ina I le tālonga ma Amerika ma le au mai ka nata. O le whai unga le nao, te la whau